Sri Lanka cricket kandam, Galu Jatantera, cricket Kidanganedi, Punuvimala, Edisit Nataratura, Air Avarne Krimer Pamini, Krida Madhavidinte, Lasit Malinga Pavasu, Dayak Medinavala, Samajala Madhu say, the Dikataba Hatalak Vinava. Meatre, other Tarangi, Krida Mati, the Sri Jasek Mahatata River, poor production ekele, Krida Lolin Prisak Nisa, Galu cricket Kidangane, Unusum Tatua Kativuna. Pasua, Memapuru, see a Baharat again, Policia Piaver Ganatibeneva. Meatra cricket trick in some bandin, Kridamate, the Sri Jasekar Mahata, Pasugidakla Prakash, Taman Hila the Kinababu, Parliament to Mantri, Niroshan Premaratne Mahata Pavasanava. Test, Kridakar and Ratawala in Lanka with my Palama Pasukam Saitarata. Have a Pirati, Amatavarekan, Badadukar mostly intermate. Have a rat Ethiopian intermate in Dagam. Janata, Parajin, Ratala in Vilavaka, Janata, Vatakina Villa, Apirate, Kridaka Katai Mumpurukran Nunikil. Hasheruka, Penubu, Varadate, Malinga, Aurudaka cricket Tahanakatana, Malinga the Mavi theatre and Gan, Malinga cricket. උත්සවයේ අතරතුර ක්‍රීඩා මාත්‍ය දෑසිරි ජයසේකර මහතා සහ අමාත්‍ය අජිත් පී පෙරේරා මහතා ක්‍රිකට් ක්‍රීඩාවේ නිරත වීමටද කටයුතු කළා. මම ඉදා ක්‍රීඩකයෝ ගැන මේ අයගේ ශාරීරික යෝග්‍යතා ගැන මම කතා කරනවා. ඉතින් මේක සමාජලාවට එක එක්කෙනා තමන්ගේ ඔළුවට දා ගන්න. අපේ මිනිස්සු තොරණේ බල්බ් දිහා බලන්න. ජාතක කතාව කියවන්නේ නැහැ. මේක තමයි අපේ රටේ වෙලා තියෙන්නේ. මේක හරියට තේරුම් ගන්න අපිත් ක්‍රීඩා කරපු අය සමහරු කල්පනා කරනවා වොලිබෝල් ගැන කතා කරන්න වොලිබෝල් ගහන එක්කෙනෙක්ම වෙන්න ඕනේ. දැන් හෙට උදේ ඉඳලා වොලිබෝල් ක්‍රීඩකයෝ ගහන්න පටන් ගන්නේ Facebook එකේ මම. ප්‍රතිපත්ති සම්පාදනය කරන්නේ පාර්ලිමේන්තු ඉන්න මන්ත්‍රීවරු. ඒ අයගේ ගුණාගුණ ගැන වෙනම ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. මම ඒකයි කිව්වේ ඇත්ත කතා කරන්න හරි අමාරුයි රටේ. ඇත්ත කතා කරපු ගමන් ගහනවා. එනිසා මම බය වෙන්නේ නැහැ කාටවත්. බල්ල බිරුවට කඳු පාත් වෙන්නේ නැහැ. බල්ල බිරුවට යන ගැලන අතර වෙන්නේ නැහැ.